Íslensku ættarveldin frá Oddaverjun til Engeyinga er heiti á nýrri bók eftir Guðmund Magnússon sagnfræðing. Í bókinni rekur Guðmundur sögu nokkurra ættarvelda allt frá upphafi byggðar á Íslandi og fram til dagsins í dag. Í bókinni er fjallað íslenskar ættir sem náðu miklum völdum og sópuðu til sín auði. En Guðmundur, voldugar ættir hafa þekkst í flestum löndum víðum heim. Er saga ættarveldana hér eitthvað frábrugðið því sem að gerist annars staðar? Ég hef ekki borið þetta skipulega saman við sambærilega hluti erlendis. Margt er vafalaust mjög líkt. Það sem að kannski er sérstakt á Íslandi er hvað ættarveldin eru, hvað þessi saga er löng og samfelld og hvað einstök ættarveldi hafa haft hér mikil áhrif á þjóðarsöguna og ráðið fyrir landi og miðum, svo má segja. Það er nú svona svolítið sérkennandi fyrir Ísland. En ef hann tekur þessar ættir sem að, já, eiginlega frá upphafi byggðar, að þessar ættir, það ráða miklu og getur maður kannski sagt, ef maður berir þetta sama, þú reynda hleypur í gegnum Íslandssöguna frá upphafi til enda, að þessi gömlu ættarveldi, að þar hafi kannski, já, svona framganga þeirra að veri grímulausari en tíðkast í nútímann? Já, vissulega er mikill munur á þessu. Fyrir á tíð og í nútímanum og einkenni og eðli þessar ættarvelda og birtingarmynd, þetta er frábrugðið frá einni öld til annarar. Það má segja að hér sé á vissan hátt samfelld saga og þráður og samkenni alveg frá upphafi byggðar í landinu og fram á kannski 18. og 19. öld þar sem að ættarveldi byggist á embættum og jarðeignum en síðan verða mikla leysingar í íslensku þjóðfélagi á 19. öld og meiri möguleikar einstakra manna til að komast til áhrifa og við þekkjum það bara hvernig til dæmis á 19. öld hvernig einstakir menn verða auðugir án stuðnings í nokkru ættarvaldi eða komast til pólitískra áhrifa eins og til dæmis bara Jón Sigurðsson forseti. Þarna verða mikla breytingar og síðan auðvitað á 20. öld að þá er þjóðfélagið auðvitað ger breytt og ættarveldi þar það byggist kannski á stjórnmálum og stjórnmálaítökum og viðskiptaítökum. Þannig að þessi saga er nú svolítið svona mismunandi frá einum tíma til annars sko. Ef við færum okkur yfir á 20. öldina, það er heilmikil saga á bakvið ættarveldin fram að þeim tíma, en það eru, ef maður lítur bara á tíma sem að stendur okkur næst, að þá hafa verið margar öflugar ættir sem að höfðu mikil völd og eignuðust mikil nauð. Já, sannarlega og ég rek alveg sérstaklega í bókinni nokkrar ættir nær okkur í tíma og byrja þá á Stephensen-ættin eða Stefánungum á 18. og 19. öld síðan segi ég frá uppgangi Brímsættar og nú fyrir fjalla síðan ítalega aftur um Torsarana sem ég hef skrifað áður bókum og svo fjalla ég um hinna svo kölluðu 14 fjölskyldur á undir lok síðustu aldar sem að taldar voru hafa hér mikil áhrif í viðskiptum og stjórnmálum. Og það sem er kannski athyglisverðast í þessari sögu er það að ættarveldi skildi hafa svona mikil ítök á Íslandi á 20. öld þegar þjóðfélagið er gerbreytt. Við höfum lýðræði, höfum kjósum stjórnmálamenn til valda og við höfum frjálst viðskiptalíf að miklu leiti en enga síður að þá sýnir sagan það að ætterni og ættarbönd og frændsemisbönd hafa haft geipilega þýðingu í Íslandssögunni á öldinu sinn leið og ég reynir svona aðeins að bregða upp mynd af þessu. En kannski aðeinsveit, þú talar um fjölskyldunar 14 að þegar á reyndi að þá voru þær aldrei til að þetta var meira hugtak en staðreynd? Já, það er rétt að fjölskyldunar 14 var í raunum verið bara hugtak um ættarveldi. Byrjaði þannig að í El Salvador voru taldar vera 14 fjölskyldur sem ættu allan auður landsins og menn yfirferði þetta svona meiri gamni en alvöru yfir til Íslands en sannleikurinn er auðvitað sá að hér voru ákveðna ættir sem voru mjög auðugar og voldugar á þessum tíma. Það er kannski næra
segja það séu 5 til 6 en 14 en auðvitað er þetta alltaf álita mál hvernig maður skilgreinir svona. En getum við sagt núna að það hafi orðið straumhvörf að það vekur aðdeili þína að þrátt verið lýðræði og nýja strauma í þjóðfélaginu og þá voru voldugarættir sem að náðu völdum á 20. öldinni, það var orðið ennþá meiri breytingar að hafa þessi ættarveldi liðið undir lok núna og er svona óvissu tími framöndan hvað varðar ættarveldin? Já, mér þótti það forvitnilegt á þessum tíma þegar að ættarveldi fjölskyldan á 14 sem svo voru kallaða sko, þegar það hrynur allt saman hér á hinu svo kallu útrásar árum, að þá eru þeir sem eru mest áberandi í að taka við auðnum og völdunum í þjóðfélaginu, það eru fjölskyldur líka, það eru mjög sterk fjölskyldubönd, við sjáum Bögsfeðga, við sjáum Björgólfeðga, Bakkavarabræður og svo framvegis, það er svolítið sérkennilegt að þetta skulle hafa orðið þannig, en þetta var mjög skamminu tími sem að þessa nýju fjölskyldur voru hér áhrifamiklar og þetta hrundu auðvitað allt haustið 2008 og staðan í dag virðist vera svo að það séu engin ættarveldi að sama tægi og við þekktum fyrir á tíð en við líði á Íslandi og það eru auðvitað ákveðin þáttaskil. Nú hvort að þetta sé ástand sem er komið til með að vera, það veit ég ekki, það verður tíminn einna leið í ljós.